retorne o encosto da poltrona para a posição vertical, feche trave a sua mesa, segure-se que o cinto de segurança esteja afivelado. Obrigada. At this moment, please fasten your seatbelt, raise the back of your seat to the upright position, close the locatory table. Thank you. Thank you for flying with us and have a pleasant stay in São Paulo.